Y continuando cu mas informe, y importante, mundialmente tin actualmente un scarcedad di donante di sanger. Por menciona cu na mayoria pais e cantidad di donante no ta yega ni 5% di poblacion, cual ta e cantidad ideal. Pa Aruba esaki kiermen mas o menos 4 mil donante. Pero lamentablemente Bloedbank ta conta cu solamente 1489 donante pa cumpli cu e demanda cu tin pa sanger. Ta hopi. Aña pasa nos a duna 2000 y pico donacion, dus transfusie di sanger, cu nos mester a zorg pa nos tin e sanger available. Pero nos no tin suficiente donante. Kiermen bo ta pone hopi presion ariba e grupo chikito di hendenan cu awor aki nan ta donante. Si bo ta bisa cu normalmente bo ta yama donante bin aden 1 pa 3 biaha pa aña, awor akinan bo ta yama un donante bin aden 3 pa 4 biaha pa aña. Dus bo ta bo presion ta hopi halto ariba donante. Dus obligatoriamente nos tin cu aumenta e cantidad di donante pa bo spread e peso cu bo ta pone riba e grupo di donantenan cu nos tin awor akinan. Pa por cumpli debidamente, mester agrega tur tipo di sanger, cu ta mas cu bon bini. Well, Bloedbank tin un campaña fuerte cu a inicia aña pasa caba pa atrae mas donante. Awor ta asina cu ta lansa un otro proyecto inovador pa logra nan meta. E tambe tin e forma cu di e proyecto aki cu ta e Traveling Blood Bag. Nos tin e saconan di sanger, cu ta e saconan cu realmente nos ta usa caminda sanger ta bay ora donantenan ta bishita nos. Y nos ta pidi nos comunidad ora nan wak e Traveling Blood Bag, cu ta bay cuminsa awor na AZV y despues nos ta bay na diferente banconan y nos ta spera tambe pa mas institutonan na Aruba, unda bo ta yena e carchi cora cu bo nomber, bo direccion, bo telefon y bo e-mail, bo ta hink'e den e saco di sanger y nos di Bloedbank ta recauda e carchinan cada tanto dia y nos lo tuma contacto cu e personanan aki pa invita nan bin Bloedbank pa haci un intake y pasa door di un keuring pa nan por bira nos posibel donantenan pa futuro. Tur pais tin un tipo di sanger cu mas hende tin den poblacion. Pa Aruba esaki ta e tipo O positivo. Pero no obstante esaki, Bloedbank ta reitera cu tur tipo di sanger ta necesario pa cumpli cu e demanda of cualkier situacion cu por surgi.